Hoiyó sai, tuáñrare hone hone maijjé de yián, e? Tuáñrare hone maijjé de, fuain sai? Tuáñrare hone maijjé de? Iín ki guruf? Iín AR er guruf bóle, AR er. E sai, tor ikká dehá sai na, fára tára dehá sai. AR er guruf bóle ítara zaidde hontú beggúne dóri ore, añára beggúnore fári diyé de. Mani honna honna family só? Añárare zaito hoiyé de, añára zaidde me rasta bái ore, umore zaito hoiyé de lama rasta ibá bái zuan hoiyé saidde héçe, ítara fuain 10-20 zon luwar lol loiyóre, do suri loiyóre, fiskol tiskol loiyóre, duanor bútore boi táikke, saidde añára zaidde hon ma montú oñsiyóre, beggúne dóriyóre mariyóre, añárare mariyóre félai di. Maincé zaiyóre añárare hono dhoilla sure ore ainné. Toi Ibá maiyafuain, maincé zaiyóre sure sare loi ibá noóile mari félaito de híyan mazé. Cukuriya báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu foila cúrut ekkán hotá fúnai, Bangladecór muhajir kemp. Aziya inor babote kessú hotá hoiyum. Aziya tarík óilde 4 tarík, 11 mac 2025. Hás gorí age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Onora fottí ekzone video yián sai bade kemor manúic beggúnore fúnaiba, ziín niki Ettefak wala uottú sam beraiyóre Rohingya koumor hókolla abas der, iínor hane hane zafan. Toi ehón uddúa Bangladecór muhajir kemor mazé dhahaiti, bodmaci, yoba, iín beggún tái giyé goi. Iín tái giyé goi, tái zonor baade ehón AR er fuain de Nobi Sinnar fuain ziín asé, iíne Jubeijja, Hairul Aminna, iíne aijjó foijjonto Bangladecór muhajir kemor mazé dhahaiti ókkol gorér, suri ókkol gorér, bodmaci ókkol gorér. Ei añí tuáñrare yián hoiyúm, Islami Mahaz, Nobi Sinnar funda fuain, Arosur funda fuain, óine? Tuáñra honó Rohingya koumolla hókolla ham goríba de noó. Hókolla ham goríba de noó. Ar tuáñrar yián fas warning didde, tuáñra Rohingya koumor muúntu honókkan video loi, foto loiyóre ek fúça dó no aibá. Ar Rohingya koumore Bangladecór muhajir kemot ziín niki Rohingya koum asó, zodi kussár mazé zodi sono no tákile, óine, AR er fuain, Islami Mahazor fuain, Arosur fuain en hoiyóre, ítarar nam hoilé tuáñra dhoraiyóre beçi aindó tái horot tole goillé goi. Ítarar baijjai baijjai mari zetodin no félo, name tiniyanor, etodin foijjonto tuáñra hók no faiba. Hotá buzí faijjó né? Háre dhoro de tura? Eé? Ene video goríre Rohingya koumor muúntu dóde, tuáñrattún corom no lage? Ar hodúne sai hañcer, hodúne sai ferecani gorér, corom no lage? Ítara hozon asé? Tuáñra nam hoiyó de tin zona, dui zona, añára 10 zon accíl. Eçé kemor mazé bollok thiya ki goró de tuáñra? Eé? Beçi aindó tái horot tole gom lage né tuáñrattún? Beçi aindó tái horot tolor bac hái en gom lage tuáñrattún? Eé? Kiyólla hótom gorí no faró de iín? Arosu, Islami Mahaz, Nobi Sinnar iín tuáñra kemottu hótom gorí félo óiye de. Tuáñra kiliyar goró, iín hótom gorí félo. Iín ham no goríbo. Iínolla bóli Rohingya koumor hamor mazé keñça bazer. Mogore fún lagai dile tará der, Bormare fún lagai dile tará der. Beggún dalal, yobar. Tuáñra kiyólla en goródde? Eé? Tuáñra 10 zon, ítara ekzon aiyé de. Ítara 10 zon ailé tuáñra bollok thiya asó de. Tuáñra ekzonore mari din, ar ekzonore sai keta ó. Eé? Beci dhor lage niki? Beci dhor lage de né? Tin sair zon inore. Ítara tuáñrare bag niki hái félaibo de. Tuáñrare mari félaibo de, tuáñrar to ar nai. Ítarattú zendilla át diyan, tuáñrattú no endilla át diyan. Tuáñra zen fuain fúçor, ítara yó fuain fúçar de. Fuain fúçai no fare, ehón tuáñra ítarare baijja mari félo na. Kiyólla en goródde, bazi ókkol? Eé? Náki iín ó ARSAr fóuji ókkole goittó goi? ARSAr fóuji ókkole zaiyóre ítarare loiyóre eçé Bangladecór maze goillé goi. Baade hoibó de re, Rohingya koumoré marer. Iín de dalal ókkol. Zedún niki dec bidecór maze manúic ókkol fasar gorér, Mog bagi loiyóre miliyóre, decóttu Rohingya fúrai féler, iín beggúne tini dhaiyé gorédde. Tuáñra zano né? Kiyé Malaysia aiyóre rastat mori zargói? Kiyé Malaysia aiyóre Rengunot ziyól hár? Kiyé Malaysia aiyóre Thailandor maze ziyól hár? Keén goródde iín? Náki tuáñrattú hái zaiyóre, eçé dhail diyóre, alu gula di, anda diyóre, háiyóre honó ham nái de. Ham no tákile, beçaindór matáttu uñisó. Tuáñrare ham didde. Ar honó rahái nái tuáñrar. Tuáñra de ham no dehór. Ar zonor decór maze, ar zonor háisor maze zibon gór tái faribá. Golti golti duñri duñri, maiyafuaindór bilki mari mari, maiyafuaindór foto hodin Facebook page or maze sári sári. Anaçi kom to. Yíanolla. Aziya uitar boinor ijjot loiyóre kélor, uitar maa loiyóre ijjot, uitar maar ijjot loi kélor. Ekkini uçé dade hoór háile moton ene foto ekkán sári dor, Facebook page or maze tiya hama foré de gorí niki, maiyafuaindór foto sári sári, hé? Íin beggún e iíne goréddiya. ARSA support gorédde, Islami Mahaz support gorédde, ARA support gorédde, iíne goréddiya. Ar honikiyé no. Honódin ARSAr namor support gorédde endilla maincór dua, honódin endilla no goríbo. Yían aññí challenge diyóre hoi faijjum. Ze niki ARSAr tonzimor maze bañra thiañ hóros goijjé, íte honódin hóraf rastar maze, hóraf hamor maze zai no faribó. Éçe yó hodún ziín niki nalayekor fuain asé Rohingyar bútore, Saudi Arabot ezzon duizon asé, Europe countryt ezzon duizon asé, Bangladecor maze ezzon duizon asé, ar zonor háisor maze tákiyóre, ar zonor eñça bát háiyóre, ar zonor gór kúsaiyóre, ar zonor leftin saf goríyóre, engorí soledde gour ókkol social mediat aiyóre Rohingya koumor hók zetará tuar, ítarare attack goré. Hotá buzí faijjó né? Te etolla hoidde Rohingya koumor hók zodi loito mone hoilé, agottú manúic iín fúrai félo. Islamor nam diyóre ze niki party baindé, ítare fúrai félo, guijja só, cíñor só. Ar furan tonzim zibá né, furan party zibá né ki asé, Bangladecor maze gór dhaháiti gorér, dhála dhaháiti gorér, but dhaháiti gorér, sur gorér, bormaci gorér, ARSA tonzim, íbare hótom goró. Yá nobi senne ekkán uiththé. Óine? Íte yóba kur. Ítar soiddó fissán uddúa, ítar hándan ki uddúa, yóba biyari, yóba hoiya, yóba kur. Íinoré añáttun party ola buli hoiyóre añáttun mana foribó niki? Eé? Ek thiañ dile añári doódde, dui thiañ dile rui doódde né? Eé? Nobi Hon sar, Ayub sar, Islami Mahazor agene né, Soiya sar. Íin ki? Eé? Ek thiañ dile añári dór, dui thiañ dile rui doódde né? Eé? Nize thiañ hamai zana cíko. Tóiyore hók adde nahókore siniba. Yá ar zonor ze forzu kiyal gorí táko de, íine honódin hók adde nahók no sinibó, háram hálal no sinibó. Nize thiañ hamai, nize hóros gorí zanile, tóiyore emor tuáiye háram hálal, hók nahók, íin tóiyore sinibó de. Añí Ruáingga koum ziín niki Bangladecór muhájir kemot asó, hók tú hoór. Tuáñrar ham éçe Bangladecór kemor mazé honó ham nái. Éçe ziín niki munafek beimanor nam diyóre éçe soler. Íin dekíle sába no táke fán goríyore baijja mari félo. Íinoré óre moidanor mazé loi zaiyóre, Talibane maijjé fán goríyore, éngorí guli gorí maribólla hoiyóre, entezarot no táikko tuáñra. Tuáñra entezaror mazé íin loiyóre no táikko. Añáttu fathi iín Ruáingga koumolla miliyóre ham goríbou, larái goríbou, yían añár ek fúça dó nolar. Ítarar soiddó bicca de gorí faribó né? Eé? ARSA tonzim bani, amir, Ruáingga koumor lidar, haré hoó de? Zibá niki Gulam Córifor fua, Háfez Ataullah sáb Al Jununi, íbaré hoó de Ruáingga koumor lidar. Kiyólla na bóle? Ziyán mukóttu nelaiyé, yían óiye. Ziyán mukóttu nelaiyé, yían óiye. Ekkán ekkán huá nelaiyé mukóttu. Rekain kola fura duniyat bói giyói. Ruáingga fura duniyat bói giyói. Arkan fura duniyat bói giyói. Óine? Ei, Ruáingga koumottún 1000 fouji zohósto Arkanor mazé larái goríbolla. Eén hoiyé de, Arkanor mazé larái goríbolla 1000 fouji toiyar gorí morot fuaye dahái félaiye. Bidiyor sáte dahái de deikkó to. Helmet, ostoro, yuniform, beggún loiyóre onoráre dahái félaiye de deikkó. Ó Ruáingga koum bekuf táiyo goi de, íinoré hoóidde. Dahái félaiye to. Al Jununi ar ki hoiyé? Ei, Ruáingga koum ókkol, ítara zendilla doron loiyóre hámla goríbo, endilla añára yó gorí zani. Tuáñra yó goró. Ódode onoráre, ódode doron hondilla gorí ura de. Arkanor zobinor mazé firi uribo de. ARSA tonzimor, Ruáingga koumor hók, Ruáingga koumor sóru saman firi uribo de, iín ó tuáñráre daháibo. Iín hono har mehénnot loi, har kucíc loi, modot Ruáingga koumor kucíc mehénnot har Háfez Ataullah sábor. Ítara gorí faribó de Arkanor mazé koumolla larái. Iín sur mur hodine, bormac tormac hodine larái gorí faribó. Kiyólla añárattu tarár fisali, tarár iínor mazé 1 tiañ háibolla, 500 tiañ háibolla, 200 tiañ háibolla, éçe kiyólla foriyad za foruz kiyólla saita hoódde. Hé? Ítara manúic uggúa maille tuáñra sai kiyólla táko de, duanot boiyóre. Thattha moza gorí gorí kiyólla boi táko de. Ei natthok ókkol. Hé? Natthok hoindólla gorí hodúnore maille, ar hodúne kiyólla natthok hoindólla gorí añcór de. Hé? Zaiyóre gorure zafán digói no faro tura. Hére Yesus. Bazi ókkol, éçe Bangladecór muhájir kempottún hóraf ók gom ók, uggúa nojuwanoré, nojuwanor gaar mazé zodi ek fúça lou zodi dekíle, añár matár mazé bái uiththé. Íte koumolla ham gorók, no gorók. Íte larái gorók, no gorók. Íba nojuwan añár bái. Íba añár bodda. Íte ekdin házot gólibo. Ítare kiyólla maro de? Hé? Ítare kiyólla maro de? Ei Jubaijja. Ei Hairul Aminna. Tuáñrattú ki óiye de? Hé? Tuáñra tura 14 fissane fathigiri goijjó né? Ei dhahaitor fuain ókkol. Olotor zenar fuain ókkol. Soñar dhahai, soñar dol goródde né tura? Hé? Turar beçiyaindor tháñ horot tole zaiyóre goró goi né dol. Eçe Bangladecor muhájir kemot ki? E horat koi ókkol. Horat ka hér eçe Bangladecor muhájir kemot ki? Hé? Hóbordar. Turare mana gorí diya zadde. Ruáingga koumor muúntu turar honó ekkán abas no aiyé fán. Théngot zuta loile baijjain diya. Tura ki gorí faribá de? Sun, sun, eçe Ruáingga koumor muúntu fati ola buli hoiyóre, fati besór, nam besór. Hóbordar. Acá gorí de Ruáingga koum beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.